ceˇ. A nyi 2018 awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ leh bon yaˇ leh k'oˆ sheˍ liꞈ chi nyiˇ maˇ ha fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve g'a gaˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Mix ca te ve lehˬ, teˇ geh taˇ pawˆ ve 2018 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ leh bon yaˇ leh k'oˆ sheˍ ve nyiˇ maˇ hk'e le set aside te, separate hk'e le te ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ a shu le ceˇ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ htaꞈ a kuˬ piˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, worship the spirit of the jungle k'oˆ ve, the spirit of the jungle k'oˆ ve, neˇ htaꞈ a kuˬ piˇ chaw teˇ hpaˍ le, yehˬ awˬ bon g'a gaˇ leh, ve neˇ te sheˍ mehˍ. Awˬ bon g'a gaˇ lo ve, na e teˇ htaˇ g'a dawˇ g'a dawˇ leh te ve hk'e te, awˬ bon g'a gaˇ leh, yehˬ neˇ te sheˍ chaw awˬ bon k'oˆ ve mehˍ. Hk'e te ve, awˬ nawˬ lehˬ Buddha a kuˬ piˇ sheˍ, Shaoˍ a kuˬ piˇ sheˍ le, yehˬ awˬ bon g'a gaˇ leh, yehˬ a kuˬ piˇ sheˍ yaˇ. Buddha a kuˬ piˇ mehˍ, mvuhˇ nyi a kuˬ piˇ sheˍ leh, haˍ pa ma a kuˬ piˇ sheˍ leh, suhˆ cehˇ a kuˬ piˇ leh, hawˉ meh a kuˬ piˇ sheˍ leh, viˇ a kuˬ piˇ sheˍ, nuˇ a kuˬ piˇ sheˍ leh, Muslim teˇ hpaˍ yehˬ a kuˬ piˇ sheˍ le, awˬ bon g'a gaˇ leh yehˬ te sheˍ mehˍ. Hk'e te maˇ chehˇ-oˬ, yehˬ teˇ ceuˬ mehˍ teˇ ceuˬ ve, yehˬ ve te sheˍ yaˇ-oˬ, a htoꞈ te leh oˇ, awˬ bon g'a gaˇ leh te, awˬ bon g'a gaˇ leh. Hk'e ve a meh a nyi bon te sheˍ le, Baptist ceˇ awˬ bon g'a gaˇ leh bon te k'oˆ sheˍ lehˬ, Baptist lehˬ Assembly of God k'oˆ sheˍ lehˬ, Church of Christ k'oˆ sheˍ, Mormon k'oˆ sheˍ, Catholic k'oˆ sheˍ, Saturday awˬ moˍ k'oˆ sheˍ, Jehovah awˬ moˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, Jehovah Witness k'oˆ sheˍ, awˬ nu ve le bon hk'a pehˍ cawˬ, yehˬ bon, yehˬ awˬ g'a gaˇ leh yehˬ bon te sheˍ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Nazareth Church ve lehˬ, bon hk'a pehˍ cawˬ kaˇ laˇ miˇ haꞈ lehˬ, yehˬ bon g'a gaˇ leh awˬ bon te sheˍ yaˇ, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo yehˬ kaꞈ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e bon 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 k'oˆ sheˍ lehˬ, hto le e tiˇ awˬ hk'aw lo a ve teˇ hpaˍ-oˬ, bon haꞈ maˇ yehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ teˇ maˬ a nyi, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ, ngaˬ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, Catholic k'awꞈ geh te na oˇ ca te laˇ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui Catholic, ngaˬ hui caˬ bon yaˇ awˬ moˍ leh k'oˆ sheˍ. Caˬ bon yaˇ awˬ moˍ k'oˆ sheˍ mehˍ. Yehˬ bon yaˇ maˇ k'oˆ lawˬ, yehˬ k'oˆ, yehˬ caˬ bon yaˇ awˬ moˍ k'oˆ. A nyi tawˇ hkawˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi yehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ meh teˇ maˬ lehˬ, bon yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ chi nyiˇ maˬ haꞈ hk'e te tiˍ daꞈ pehˇ daꞈ leh a nyi yehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a sheˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ, hk'e ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ a shu le lehˬ k'oˆ leh a nyi a teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu le nyi sheˍ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu le. Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ leh a nyi yaˇ lehˬ, a nyi chi cawˇ awˬ nyi lehˬ, a nyi cawˇ yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ ve laˇ shiˍ nyi a htoˇ le, na shaˉ k'oˆ Jesus Christ k'oˆ yaˇ. Christ k'oˆ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ lehˬ. Hk'e ve a nyi bon leh k'oˆ sheˍ teˇ maˇ g'awˬ a ceh suhˍ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ maˇ a nyi pawˆ geh leh a nyi hto le e tiˇ awˬ hk'aw lo a nyi te g'a cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ teˇ maˬ lehˬ. Bon te sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ research te g'aw jaˇ htaˇ, bon yaˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ sheˍ ve 2.1 billion hk'e cawˬ leh ceˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yoˬ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ sheˍ 2.1 billion hk'e cawˬ ceˇ. Hk'e ve, Islam k'oˆ sheˍ lehˬ, Islam k'oˆ yoˬ 1.2 billion ceˇ mehˍ Islam. Lehˬ Islam k'oˆ sheˍ, heˇ ve G'uiˬsha aˬ haˆ k'oˆ sheˍ lehˬ, Allah k'oˆ sheˍ lehˬ, ve, aˬ mehˍ Middle East hpawˇ ca cawˬ sheˍ leh ve, yehˇ ve chaw suicide bomb te leh maˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ sheˍ awˬ moˍ lehˬ. Hk'e ve oˇ ve one point lehˬ 3 billion ceˇ hk'e ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ, a htoꞈ liˇ maˇ te leh hkeh chehˇ teˇ hpaˍ g'awˬ, hk'e le 1.1 billion ceˇ. Leh ve Hindu, Hinduism hpehꞈ, Hindu teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ a, ve viˇ a lehˬ, ve a kuˬ piˇ sheˍ leh, nuˇ a kuˬ piˇ sheˍ, mvuhˇ nyi haˍ pa a kuˬ piˇ sheˍ a, 900 million ceˇ. Hk'e ve, a hehˉ kaˇ teˇ hpaˍ ve, hk'e yehˇ ve tradition lehˬ, yehˇ ve awˬ heˆ awˬ k'aw a yuˬ leh, bon maˇ te leh hkeh chehˇ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ hkawehˇ maˇ ve, 194 million hk'e taw cawˬ ve ceˇ. Hk'e te shaˉ hoꞈ teˇ yawˇ 376 million hk'e taw. A nu ve bon yaˇ leh k'oˆ ce leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce g'awˬ 2.1 billion. Hk'e awˬ nuˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ce hk'a pehꞈ cawˬ meh. Chi ve a research te ve teˇ yanˇ htaˇ, a nu ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce 2.1 billion, awˬ nuˇ ve billion cawˬ ce million cawˬ ce leh hk'a pehꞈ hk'a pehꞈ cawˬ ve ce, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ ve ce, awˬ nuˇ ve bon awˬ moˍ meh. Hk'e ve nawˬ leh ngaˬ a miˇ na teˇ hpaˍ a nyi ve, nawˬ leh ngaˬ yuˬ iˉ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ, Jesus Christ k'oˆ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce leh, Yeˍsuˆ cawˬ hk'oˆ ce ne last name ve Hkriꞈ k'oˆ ce leh, hk'e kaˇ laˇ ve awˬ Jesus Christ k'oˆ ce leh, hk'e nawˬ leh ngaˬ a miˇ na teˇ hpaˍ a meh a nyi liˇ yuˬ leh a kuˬ piˇ ce, Yeˍsuˆ haꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh a cuˇ leh a nyi a kuˬ piˇ ce, teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce a nyi shawˍ leh tiˍ daꞈ leh tehˉ daꞈ leh a nyi a shaꞈ k'a te yaˇ-oˬ. If you are Christian, what is you supposed to have? A nyi Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ve nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ ve ce leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a shuˍ law ve ce. A nyi aˬ htoꞈ ma cawˬ leh, a nyi aˬ htoꞈ ma g'a shuˍ law le k'oˆ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ tawˇ ca maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ tawˇ ca g'awˇ g'a mehˍ, ca viˇ g'a chi mehˍ lehˬ, ca te leh g'a chi mehˍ. Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ lehˬ Christ k'oˆ ce. Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ ngaˬ tawˇ ca teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ nawˬ a awˬ bon te leh maˇ pehˬ leh, nawˬ a awˬ bon maˇ na ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ maˇ g'a haw ce. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ leh pehˬ a ce pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ haꞈ a shu le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ nehˬ, Hkriꞈ yaˇ nu, Hkriꞈ yaˇ a puˍ, Hkriꞈ yaˇ a pi leh k'oˆ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ tawˇ hkawˇ a nyi te maˇ g'a mehˍ. Kanˉ ca te leh ca viˇ ca te maˇ g'a hpu hkawˇ taw cawˬ le, tawˇ hkawˇ te Hkriꞈ leh k'oˆ teˇ maˬ yuˬ maˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ haꞈ laˇ shawˍ pehˬ ce, yawˇ pehˬ teˇ maˬ mehˍ ve a nyi teˇ g'aˇ le le tawˇ hkawˇ Hkriꞈ lehˬ, Hkriꞈ k'oˆ teˇ maˬ nawˬ bon le lehˬ, HKI lehˬ, hk'oˆ leh cheˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ teˇ maˬ g'a ce Yeˍsuˆ pehˬ mehˍ ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ k'oˆ le ve teˇ maˬ haꞈ a nyi hk'e ne vawˆ taˍ leh a nyi a shaꞈ teˇ kaꞈ cawˇ yaˇ 2018 awˬ hk'aw lo The word Christian is very hard to earn, unless God give it to one can get it. Teˇ g'aˇ le maˇ g'a haw ce. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ haꞈ maˍ laˇ sheˍ. Example cawˬ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ maˍ tuˬ yaˇ k'o toˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˍ nyi ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi g'a toˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ leh a nyi hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ce mehˍ. Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ maˍ sheˍ leh ciˉ cawˬ ve yoˬ lehˬ, Be like Christ k'oˆ ce. Yeˍsuˆ a shuˍ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ maˍ laˇ ce liˇ hpu awˬ piˍ te leh cawˬ awˬ suhˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yawˇ a nyi haꞈ maˍ ce awˬ ciˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ a set example te laˇ ce lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ te hk'a gaˬ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le te k'oˆ ce, awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ example te yawˇ ve hkiˬ hawˉ awˬ hk'aw lo a nyi g'a g'a naˉ k'ai law ce, 2018 awˬ hk'aw lo a nyi teˇ maˬ ce mehˍ. Hk'e ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ kuˬ shaˍ teˇ pawˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce a shu le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce mehˍ cawˬ, Liꞈ hpu hk'aw Maꞈhtehˍ 16 ma 13 leh 16 ma k'oˆ ce, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce, the people who have been repent. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ piˇ ce chaw ce. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ piˇ ce, Yeˍsuˆ a yonˍ piˇ ce, Yeˍsuˆ a g'aˇ va piˇ ce mehˍ, uiˍ teˇ hpaˍ chaw ce. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ piˇ chaw lehˬ, maˇ te vaˬ leh k'oˆ leh k'oˆ chiˇ piˇ chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ hpehꞈ ce. Maˇ te laˬ vaˬ leh k'oˆ leh k'oˆ chiˇ piˇ yaw ce, taˇ kawˆ te kawˆ te chehˇ ve teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ leh kuˬ tuˬ awˬ pon a hk'awˇ maˇ cawˬ ce. A nyi maˇ te vaˬ maˇ daꞈ leh k'oˆ leh k'oˆ chiˇ piˇ leh kawˆ te ve, a nyi hpiˇ a shuˍ ce k'oˆ ce liꞈ hpu k'oˆ ce. Hpiˇ vaˬ yawˇ hpiˇ hk'a laˬ ce lehˬ, awˬ leh k'oˆ hpiˇ k'ai mvuhˇ hk'aw nehˉ duˬ duˬ a te teˇ pawˆ yehˬ leh k'awꞈ shawˉ leh ce hpiˇ te ce. A nyi Hkriꞈ yaˇ hk'e htaˇ te ce. Nawˬ ngaˬ maˇ te vaˬ ce maˇ daꞈ la leh G'uiˬsha k'oˆ chiˇ yawˬ cheˇ paˍ cheˇ bon lawˬ leh chiˇ baˬ ce awˬ ce ve, a nyi taˇ k'oˆ mawˬ ce. K'oˆ mawˬ ve maˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ a nyi, hk'e te yaˇ g'a k'oˆ chiˇ a leh awˬ nuˇ ve awˬ suhˍ teˇ ceuˬ cehˬ nawˬ ve maˇ te yaˇ dawˬ yaw ce la leh beh te a htaˇ teˇ pawˆ pawˆ g'a te yaˇ ve teˇ pawˆ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ k'o, uiˍ teˇ maˇ taˇ k'awꞈ te ce. Nawˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi teˇ hk'a sheˍ te htaˇ beˬ lawˇ sheˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ nawˬ geh gaˇ sheˍ te htaˇ, nawˬ question te leh, nawˬ hk'a k'oˆ meh na ceˇ. Kaˇ laˇ k'oˆ-e, WWJD k'oˆ sheˍ leh, What would Jesus do k'oˆ sheˍ. What would Jesus do? Nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ leh maˇ k'oˆ nawˬ geh la leh beˬ te htaˇ, WWJD te ceˇ. W k'oˆ yaw, What would Jesus do k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ nyi hk'e cawˬ ngaˬ beˬ te htaˇ, Yeˍsuˆ ve te haw laˇ maˇ te haw laˇ k'oˆ sheˍ. Question ve nyi leh nawˬ hk'a k'oˆ meh na ceˇ tawˇ pa te ve, shu jawˇ te te hkehˉ te leh pehˬ sheˍ, mehˆ a shu teˇ lo pehˬ leh nawˬ a chaw k'o teˇ htaˇ, nawˬ taˇ yuˬ ceˇ, nawˬ taˇ tuˬ cheˇ ceˇ, nawˬ hk'a k'oˆ meh k'oˆ na ngaw ceˇ. What would Jesus do? Yeˍsuˆ ve nyi chi ve htaꞈ te laˇ maˇ te laˇ, nawˬ hk'a k'oˆ meh question k'oˆ na ngaw ceˇ. Hk'e ve, nyi hk'e cawˬ gaˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve maˇ te-o meh. Hk'e ve, if Jesus will not do leh, Yeˍsuˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ te-o leh k'oˆ ve, nawˬ liˇ maˇ te leh g'awˬ jaw k'ai ceˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ ve awˬ ceuˬ g'a leh nawˬ chehˇ lo, dawˇ hpawˇ piˇ k'oˆ le, chiˇ baˬ piˇ k'oˆ le, laˇ lo mehˍ nyi g'a leh hk'e ve gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ taˇ k'oˆ te ceˇ leh, uˇ ve yaˇ-oˬ, nawˬ maˇ k'oˆ te sheˍ. Uˇ hk'e chaw ve nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ hpehꞈ ceˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ k'oˆ le k'oˆ te k'oˆ te k'oˆ te k'oˆ te ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ te a hk'aw maˇ cawˬ ceˇ le k'o k'oˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce tawˇ hkawˇ teˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ce g'awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ friendship te ceˇ. Shu tuˇ cawˬ paˍ k'oˆ ce, bon yehˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ mehˍ ceˇ, hpu tanˇ shiˍ tanˇ taˇ leh Hkriꞈ yaˇ mehˍ ceˇ lehˬ, chu te u te leh Iˉsaˍ pu ka haˉ ceh te leh Hkriꞈ yaˇ mehˍ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce g'awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ friendship te ceˇ. Kuˬ daꞈ kaꞈ daꞈ leh Yeˍsuˆ miˬ miˬ, Yeˍsuˆ k'ai k'ai, Yeˍsuˆ oˇ shiˍ oˇ ceuˬ nawˬ oˇ, Yeˍsuˆ maˇ oˇ ceuˬ, oˇ ceuˬ nawˬ maˇ oˇ ceuˬ, oˇ ve ve, tuˇ cawˬ paˍ k'oˆ ce, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce mehˍ. Hk'e ve a nyi dawˇ ngaw tuˬ luˬ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ tuˬ leh awˬ meuˇ teˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ, becoming a new person. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw g'awˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ piˍ leh leh maˇ shaw chiˇ baˬ lo k'oˆ ce, awˬ suhˍ leh hpehꞈ lo k'oˆ ce. Nawˬ bon laˇ ce awˬ hk'aw lo juˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ tcuh nawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ca daꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ htuˇ daꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ka daꞈ te chehˇ ve, hk'aw suh awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ ve chi baˬ ha la leh, yonˍ sheˍ a shu le. Aˍbraˍhanˍ yonˍ sheˍ ve a nyi henˇ cawˇ sheˍ leh, Moˉseˍ yonˍ sheˍ a nyi henˇ cawˇ sheˍ, Noˉaꞈ yonˍ sheˍ a nyi cawˇ leh, Yoˇsehꞈ yonˍ sheˍ leh, mehˉ ve Iˉcaˆ yonˍ sheˍ ve a k'awꞈ yuˬ leh a nyi k'awꞈ te kaꞈ ce. Chaw suh hpehˇ ce k'oˆ yaw, becoming a new person. Chaw suh hpehˇ ce. Chaw suh k'oˆ yaw, awˬ htaˇ hpawˇ a nyi peˬ maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ htaˇ ve, tawˇ hkeh hpu hpu chehˇ, tawˇ hkeh naˆ naˆ chehˇ lehˬ, naˍ hpu hkeh hkeh chehˇ lehˬ, ve teˇ kaˇ kaꞈ awˬ kiˍ cawˇ ve kiˇ chehˇ lehˬ, mvuh eˬ mvuh chehˇ, nehˬ nehˬ chehˇ, hpu eˬ hpu chehˇ, gawˇ eˬ gawˇ chehˇ, oˇ ve g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ hk'a shuˍ yaw, a new person te maˇ g'a. Hk'e taw leh g'awˬ G'uiˬsha hpaˍ laˬ ce. Hk'e maˇ k'oˆ, a new person k'oˆ yaw, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo lehˬ, uˉ sheˍ, yaw sheˍ, doˇ sheˍ, te sheˍ, caˇ sheˍ, dawˇ sheˍ lehˬ, a new lifestyle change te ve ce. Awˬ hk'aw lo hpawˇ a suh k'oˆ ce, chaw suh hpehˇ yuˬ ve mehˍ. Awˬ htaˇ hpawˇ taˇ ca dawˇ, awˬ htaˇ hpawˇ maˇ peˬ g'a-oˬ lehˬ, hk'e ve awˬ hk'aw hpawˇ peˬ yehˬ g'a ce. Oˇ ve chaw awˬ suh hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ leh a nyi k'oˆ hpehˇ ce k'oˆ ce. Awˬ lawn teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce a suh le ce, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ already faith in Jesus. Yeˍsuˆ yonˍ piˇ chaw. Saˍtanˍ maˇ yuˬ ce, neˇ a maˇ yuˬ awˬ nuˇ ve haˍ pa ma mvuhˇ nyi nuˇ viˇ lehˬ hawˉ meh law kaꞈ awˬ nuˇ ve idol lehˬ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ chaw ce. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh a kaˇ tuˬ piˇ chaw. Yeˍsuˆ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ chaw. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ chaw k'oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te chehˇ chaw. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ leh kuˇ neˇ kanˉ maˇ te lehˬ, yawˇ shiˍ laˬ sheˍ awˬ ceˇ shu maˇ shehˍ, yawˇ shiˍ laˬ sheˍ awˬ ceˇ maˇ k'oˆ, hkeh chehˇ chehˇ ve maˇ hpehꞈ ce. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ chaw leh leh hpaˍ kanˉ liˇ g'a te law k'oˆ ce. Yaꞈ k'oˆ le k'o k'oˆ ve, kanˉ maˇ te ve suh laˬ sheˍ k'oˆ ce. Yonˍ leh kanˉ maˇ te ve suh laˬ k'oˆ ce. Hk'e ve yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi kanˉ g'a te ce yaˇ-oˬ. Already ve yonˍ piˇ chehˇ leh, hk'e ve awˬ nuˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu le, mvuhˇ maˇ